Pamiarsa, pewatesan parikrama ring tengahing pandemi COVID-19 janten dahat nyokong parilaksana nganggen sarwa digital, nguah offline dados online. Ritepengan mangkin utamanipun para generasi milenial sampun lumrah antuk digitalisasi. Manut Kepala Perwakilan Bank Indonesia KPW BI Bali, Trisno Nugroho, makudang-kudang e-commerce lokal kantos mancanegara, aplikasi sosial media, aplikasi jasa pembayaran, aplikasi tiketing, aplikasi hiburan, aplikasi logistik, investasi, kantos aplikasi virtual meeting sakadi webinar, sampun ketah mamargi ring tengahing krama rahinane mangkin. Silih tunggil kawijakan BI sane nyokong akselerasi sistem pembayaran non tunai berbasis digital inggih punika QRIS. Mekas ring Bali, progres QRIS digelis pisan ngranjing ring peringkat kapitu ring nasional. Ring tanggal 16 April warsa 2021, langkungan 200.000 merchant Bali sampun ngrasayang kawigunan QRIS, salami kalih bulan inggih punika Januari Februari warsane mangkin, katureksain transaksi sampun kantos langkungan 300.000 transaksi, antuk nominal langkungan 30 miliar rupiah. Agengnyane pawigunan teknologi utamanipun antuk widang sistem pembayaran, janten ngicen makudang-kudang wusana, kapanggih taler parilaksana kaon cyber ring industri keuangan Indonesia antuk modus operandi sakadi kasus skimming, email phishing, man in the middle attack, miwah SIM card swap. Punika mawinan muatang pisan pangweruhan krama Bali ngenenin indik tata cara transaksi keuangan sane aman. Trisno nureksain, nguah parilaksana antuk nganggen transaksi transformasi digital pinaka situnggil pamargi digelisang nektegang ekonomi. Kahanan puniki taler patut kasokong antuk pangweruhan sajeroning nepasin saking potensi resiko tatkala ngawigunayang teknologi. Swardika Bisnis Bali nguningayang.